Azul fell-awen aytmaten a taysetmatin, talwit n Sidi Ṛebbi fell-awen. Anda ma tellam. Di tedwilt-agi-nneɣ, Asirem n wemdan, anda i d-heddreɣ ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Anda i ɛerḍeɣ, anda i kkateɣ i wakken ad d-sfehmeɣ cwiṭuḥ deg wawal n Sidi Ṛebbi. Xaṭerc awal n Sidi Ṛebbi d ayen nezmer ad nini yuɛer, meɛna daɣen yeshel. Yuɛer xaṭerc d awal n Sidi Ṛebbi, anwa i izemren ad ifhem Sidi Ṛebbi? Yeshel xaṭerc ma yella iɛawen-aɣ netta, ma yella s ṛṛuḥ-ines, yefka-yaɣ-d lefhama, yefka-yaɣ-d leḥdaqa, yefka-yaɣ-d lekyasa yelhan i wakken ad nefhem awal-is, ihi yettishil. Nessaram belli awal-agi-nni ad yishil fell-i akked fell-awen. Ad s-nessuter i Sidi Ṛebbi i wakken ad ibarek awal-is. A Baba-tneɣ yellan deg igenwan, tanemmirt tameqqrant, ad k-neḥmed, u ad k-neckeṛ, u ad ak-d-nefk tanemmirt imi i d aɣ-d-tefkiḍ taswiɛt-agi-nni, i wakken ad nemyiger ɣef yisem-ik, i wakken ad nsel awal-ik, i wakken ad nsel i ṣṣut-ik gar imeslayen-agi-nni ara d-nɣer akka di tedwilt-agi. Barek deg wawal-ik, efk-aɣ-d ṛṛuḥ-inek zeddigen s tezmert-ik, ssizdeg imi-w, ssizdeg ttexmam-iw, ad yili ḥaca ttexmam-inek, ad yili ḥaca lemḥibba-inek d wawal-ik ara yeǧhiden, ara ssiwḍeɣ i waytmaten d taysetmatin akked wid i d-iṭṭalayen. Barek deg-sen, barek deg wawal-ik, ɣef yisem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Tella yiwet n tmeɣra, d lɛid n wudayen, asmi i ten-id-issufeɣ Sidi Ṛebbi deg tmurt n Maṣer. Lɛid n Tfaska, la Pâque. D lɛid-agi-nni yesɛa azal d ameqqran ɣer wudayen, ixaṭerc ass-n i ten-id-issufeɣ Sidi Ṛebbi deg tmurt n tikelt, llan d iklan, yella uzaglu ẓẓayen, taɛkemt tameqqrant fell-asen, issufeɣ-iten-id Sidi Ṛebbi deg tmurt n Maṣer. Iceyyeɛ-asen-d Musa i wakken ad asen-d-ibeggen abrid. Sidi Ṛebbi yella yid-sen. Iḍ-nni f ara d-ffɣen, yella wayen i ten-id-izwaren, xaṭerc yenna-yasen-d Sidi Ṛebbi, yenna-yasen: "Hatah, zlut izimer, ur nesɛi ara ccama, s idammen-ines txedmem-ten ɣef tewwurt n uxxam." Akken iḍ-nni, xaṭerc iweɛɛed Sidi Ṛebbi seg imi n Musa i Ferɛun, yenna-yas: "Atan, imi keččini teggumaḍ ad tesruḥeḍ i wegdud-agi-nni ad iffeɣ ad iɛbed Ṛebbi, atan ihi s tezmert tameqqrant s ara yeffeɣ syagi." Yenna-yas: "Atan ad d-iwet yiwet n twaɣit tamurt-agi-nni, d tawaɣit n lmut." Yenna-yas: "Mkul amezwaru deg warrac-inek, deg ugdud n Maṣer, ad immet." Iwakken Sidi Ṛebbi ad ixdem lfiraq, lmut-nni, lmelk-nni lmut, malik lmut, akken s-qqaren s taɛrabt, lmelk n lmut, iwakken ad iwali, ad ixdem lxilaf gar Imaṣriyen akked d Wudayen, Sidi Ṛebbi yenna-yasen: "Ihi, zlut izimer, txedmem idammen ɣef lɛetba n tewwurt, iwakken imi ara d-iɛeddi lmelk n lmut, ad iwali idammen-nni, ad iwet ad iɛeddi ur d-ikeččem ara axxam." D ayen i d-iḍran, ayagi nɣar-it deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi-nni, mi zlan azekka-nni ṣṣbeḥ zik, yella-d, llan imeṭṭawen aṭas deg tmurt n Maṣer, xaṭerc mkul tawacult illa deg-s lmeyyet. Ihi Ferɛun yefka-yas-d ttesriḥ i Musa akked wegdud n Wudayen i wakken ad ffɣen tamurt n Maṣer, u ad ruḥen ar tmurt i sen-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. Tuffɣa i d-ffɣen deg Maṣer i tettwasemma d azaglu n tikelt i yekksen fell-asen. Mkul aseggas xeddmen lɛid-agi-nni. Mkul aseggas xeddmen lɛid-agi-nni, zellun izimer, xeddmen tameɣra tameqqrant, semman-as tameɣra n Tfaska. Leqrun mbeɛd, yeḍra-d wayagi merra. Asmi d-yusa ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, netta imi semman izimer Ṛebbi. Di tedwilt i d-iteddun, ad d-hedreɣ cwiṭuḥ acuɣer i s-semman izimer Ṛebbi. Ma di tedwilt-agi-ni, ad d-mmeslayeɣ cwiṭuḥ ɣef uxxam n Ṛebbi i yessazdeg. Axxam n wannuz, lmeɛbed, akken ara s-nsemmi, le temple de Dieu. Iruḥ ar temdint-agi n Lquds, Urcalim, iruḥ ar dinna, netta akked d ilamaden-is. Asmi yekcem ar temdint-nni, yekcem ar uxxam n Ṛebbi, ar uxxam n wannuz. Axxam-agi n wannuz n Sidi Ṛebbi yesɛa afrag, dinna ttnejmaɛen-d lɣaci. Illa yiwen ṣṣur, ar daxel n ṣṣur-nni, dinna ḥaca udayen i yesɛan lḥeqq ad kecmen. Xaṭerc nutni i yellan deg lɛahd n Sidi Ṛebbi. Widak nniḍnin ur sen-isumeḥ ara lḥal i wakken ad kecmen ar ufrag wis sin. Deg ufrag-nni wis sin, yella yiwen wemkan, amkan isemman Aqeddas Iqeddasen. Yeɛni dinna i tella uqiḍun n Sidi Ṛebbi. Aqiḍun-agi n Sidi Ṛebbi, din i yella usenduq. Deg usenduq-nni tella deg-s tira iqedsen i as-d-ifka Sidi Ṛebbi i Musa. Mkul ay aseggas xeddmen tameɣra n tfaska. Xeddmen lficṭa n tfaska i wakken ad ɛeyden asuffeɣ i ten-id-isuffeɣ Sidi Ṛebbi deg tmurt n Maṣer, deg tmurt anda i llan d iklan. Lameɛna, imi ɛeddan leqrun, tuɣal am akken nettwali nekkni daɣen, mi ara d-asent kra n lewqat deg useggas, mi ara d-yas ccher Remḍan, ttilit lficṭat, ttilit, yeɛni bunadem itett, bunadem ixeddem lficṭa tameqqrant, yettɛeyyid. Lameɛna daɣen, imi ara d, akka deg lficṭa-agi, d acu xeddmen? Deg ufrag-nni amezwaru, dinna ttawin-d izgaren, ttawin-d ulli, ttawin-d ula d itbiren, i wakken ad qeddmen taḍeggaft, asfar i Sidi Ṛebbi. Dinna, imi i ttruḥun d udayen, ttruḥun deg tmurt n Maṣer, ttruḥun deg tmurt-agi-nneɣ nekkni daɣen, deg Ifriqya ufella, l'Afrique du Nord, ttruḥun deg tmurt n Luṛupa, deg Ṛṛuman, akked, ttruḥun anda, xaṭer llan, isbeɛd-iten Sidi Ṛebbi, yeqqel yettawi-ten-id. Deg lɛid-agi n tfaska, ttasen-d mkul tamurt anda i ten-ifreq Sidi Ṛebbi, ttasen-d ar Urcalim. Ihi, ttaḥwaǧen ad xedmen iṣurdiyen, akken i qqaren le change, ad beddlen iṣurdiyen. Ɣef llan wid ixeddmen, ttawin-d, qqimen akkagini, llan idrimen n dagi Maṣer, idrimen n dagini Surya, idrimen dihin, idrimen dihin. Dihna ad tafeḍ d ulli, dihna ad tafeḍ d izgaren. Lḥaṣun, afrag-nni yeqqel d ssuq. Sidna Ɛisa, asmi yekcem ar dinna, yeṭṭal akka tura, iwala axxam-nni n Ṛebbi, yeṭṭal akka, axxam n Ṛebbi yeqqel d ssuq. Yeqqel d ssuq. Ihi, Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeɛni, deg wayen i iwala akken, iddem-d tamrart, ixdem-d ccɣel ukrabac, ccɣel n ccelṭa, d kra semman-as d acelliḍ, ixdem-it-id, yebda ittḍebbiɛ izamaren-nni, yebda ittḍebbiɛ izgaren-nni, i d ṭṭablat-nni anda i llan yitbiren akkit, iqleb-itent. Lḥaṣun, ixdem-asen akk yiwen ssuq deg ssuq-nni. Widak-nni isɛan akkenni iṣurdiyen, iḍeqqer-asen akk iṣurdiyen-nsen, yenna-yasen: "Axxam-agi n baba d axxam n tẓallit, kenwi terram-t d axxam, terram-t d ssuq." Axxam n Ṛebbi ad yili d axxam n tẓallit. Kunwi terram-t d axxam n ssuq. Ihi, kkren-d wudayen, imussnawen, ifariziyen, nnan-as: "F acu yeɛni, anwa santa tazmert i txeddmeḍ ayagi-ni?" Ikka-d ugli Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-yasen: "Sdermet axxam-agi, sdermet axxam-agi, nekkini ad t-id-rreɣ deg 3 yyam, ad t-id-rreɣ, ad t-id-sbeddeɣ." Nnan-as: "Amek, 146 sna ay newwet fell-as i wakken ad ibnu, keččini ad t-id-terreḍ 3 yyam?" Llant snat leḥwayeǧ dagini timeqqranin, yeɛni sɛant azal d ameqqran. Tamenzut, axxam n Sidi Ṛebbi d axxam anda bunadem ad iɛbed Ṛebbi. D axxam anda ara yemyiger d Sidi Ṛebbi. D axxam anda ara s-yefk tanemmirt i Sidi Ṛebbi. D axxam anda ara yeḥmed Ṛebbi. Anda ara s-yanez i Sidi Ṛebbi. Nezmer ad d-nini ass-agi-ni belli ulawen-nneɣ, tudert-nneɣ, mkul yiwen deg-neɣ win yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yesɛa axxam-agi-ni, izdeɣ-it Ṛṛuḥ zeddigen. D acu i nxeddem s lebden-nneɣ? D acu i yellan yesɛan azal d ameqqran deg ttexmam-nneɣ, di tudert-nneɣ? Nezmer ad nili am widak-agi tura i ttbeddilen akka idrimen, nezmer ad nili am wigi iznuzayen akka itbiren, nezmer ad nili d ttejjar, ad nili akked Sidi Ṛebbi, ad t-nerr f rrif. Ad t-nekkes, ad t-nerr f rrif. Ass-agi-ni, Sidi Ṛebbi yusa-d ar ɣur-k, akk ar ɣur-m, a gma, a weltma, i wakken ad k-id-ismekti, u ad kem-id-ismekti belli lbeden-im akked lbeden-ik d axxam n Ṛṛuḥ zeddigen. D axxam anda i yezdeɣ Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ-ines. Ilaq-ak, ilaq-am daɣen-nni ad tessizedgeḍ. Ad nessizdeg lehdur-nneɣ, ad nessizdeg ttexmam-nneɣ, ad nessizdeg ccehwat-nneɣ, d acu i nettmenni, temɣer uɛebbuḍ ilaq ad tt-nekkes, ilaq lḥaṣun yeɛni ad nili anda tudert ara s-iɛejben i Sidi Ṛebbi. Tamsalt tis snat anda i s-yenna ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-as: "Ihi axxam-agi-ni, lmeɛbed-agi, le temple-agi-ni, lǧameɛ-agi-ni iqedsen, sdermet-tt, 3 yyam ad t-id-rreɣ." Dagini ifka-yasen-d, yenna-yasen-d ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ belli atan akka ar zdat, ihder-asen-d mačči ɣef uxxam-nni yebnan s wedɣaɣ, mačči axxam-nni yellan yebna bunadem, lameɛna d lebden-ines. Lebden-agi-ni, nɣet-tt, akka 3 yyam ad d-iqqel ar tudert. Di tedwilt i d-iheddun, ad d-hedreɣ cwiṭuḥ ɣef tukkra gar lmeytin. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-yasen-d uqbel ad d-iḍru, uqbel ad yemmet, uqbel ad t-ɛelqen ɣef usɣar, yenna-yasen-d belli atan ayagi ad d-iḍru, atan ayagi, atan ad mmteɣ, lameɛna ad d-qqleɣ d amidur gar lmeytin. Ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, aytmaten, a taysetmatin, lweqt yettazzal, ḍemɛeɣ tesfaydim cwiṭuḥ, ḍemɛeɣ ad ken-id-afeɣ di tedwilt i d-iteddun, s laden n Ṛebbi. Amin.